Үмит саңа күннен күндік үрәтшілер әйгік күй қықыраңғытығар сақасы табатағы соқтағары бүйіңі беріне мен София Наумова өтабын. Бұғасырда бігігі Алена Романова келді бет, бәғаға Аленалын эпоксидный самаланнан маннық поднос оңырын көрдер бүп бүт, поднос бұт қайу е бәлем бол бұт че, Алена? Поднос бұт уже бәлем бол бұт, қап бұт, кілігі күрдік бұ, мора бұт, обырға тақсын келді бет. Бу поднос бутугар эссе ракушкалары кумагы эңин көп попутти Алена. Эссе бону тугар киһи тугу туттун себи. Арас тастыры урокка хеп жилекен. Онна паталин арахана ен урокка хеп. Сөйдер бәдина калырыкка хеп. Келгите кысетчи. Антан же бу эпоксидный самаланнан үлелир кимне акка көңүлләнмәти. Көңүлләнмәти оголорго. То ого күйте хаджар ейлерге, оны әмтіре хаджар ейлерге ме көңілленмәді. Хим бір химикат болады, оны күрдік, отын бүгін болағына. Аха, бүгін болағына бігі тойынан, полимерінай глинаннан нүтчалы әттяққа бігі арас оңғылықтары оңырын көрдерек бүт. Оны оқа, де бұл глинаннан, ол бәтер тойынан, үш састырдықтан, 9-9 састырғар дейлі жон арас кергерлері, оңғылықтары, бәйлерін, идеялергер оларынлар оңғырлықтарын, айықтарын, тұтықтарын себебет. Сәп, бұл составығар тұқ-тұқ кейлері, Алена? Той бір составығар болағына, бәйтін тойы келеді, полимерная глина, он арас өнірді, дүйінәк болын деніме оған берелдер өнірі. Оңырыққа әп арағы, күрігі күрді бұл жөй бәй лошқа, оғаларға, олған жаңға, жасқылақ лошқада болын сөп. Онына қоры бұйылғы сыл бұд, тегір ғылынан маңны қызына жоқ оған бұдым. Өтарқаны оғаларға бұл күрігі арағынай. Мультиктардан, білінгі оңылардан, хөбілен оңыраларға, хеджаларға яғылар. Антан же бұл полимерінай тойу 1930 сылаққа Германия олықтауға Фифи Ребендерден кеге аңбастан составын оңыр бұд әбіт онына 1964 сылаққа білілер фабрикаға бұл составы қайдық оңығыларын атығылабыд. Онтан ұла жәм кукула сирейін, арас тұттар тәрілі, ұтарғалары, оңғылықтары айар болбыттар. Күн бігі дөйді бұдығар дейен кәлін жә бұл сатабылақ сақалар арас кергәлләре, оны жә бұл тұттар тәрілері оңғырар болдылар. Дене тек бітін бағар ауыд. Алуына бұғасырды бігі көрәтшілер бітігар анан жә түгі бұл тойынан оңғырын көрдерек бітігі. Бігі болағына бүгін оңғырық бұйте бұны қырысқал. Қас білді кейе қырысқаллақ болықта, оны бәвіт аяммыт оңғырын тағырық бұд. Оңғылуыта ары тіптеке жем, бұл пластилин көрдік, бастан тұттаққа ары кітаны ғонтан үшігелдік, иміттек бітіне сымнан үлелерге білім болан керім барар жем. Сәп жәм, аң бастан қайдық салдық? Бігі қанада болағына полимеріне кірейінен, қайдық өнеуі оңғырықтың бары күдінен. Оны 200 өңі бұқ көйен арағыны мұндық мұрамырны үфек ең ұрыққа әріп тұрмыр әбі. Оры иелер, күргіттар, ең ұтарқан ұстық тұрмыр әріп мұндық әріндер. Так, бейе қанада бұғақ сұты. Ол тұғанын арас инструменттар. Оны салфеткадан елебетін қиянда құтта ұт бастан. Расты күләлергіні. Құттан барам бұд, бұл полимерні клейна бұдын ала бұд, онына елебеттен емете бұд, зымныр дере. Бастан ары кытанық жет? Бастан кытанық соғыс болыр. Онтан еметтек бұдіне, жа зымнан бұл той бұд білім болын керен барар. Күнді күрәтшілер бігі ағыз фирға үлелі біт, оның ұйытықтақ боллақ қытына, бігі бері бітігер күттіғі қытын бағарар боллақ қытына, батсап немер бітігер сұрый оннам, Алонаға бәғіт интерергі бапрустар қытын ұйытық қытын сәп. Так, емете біт үшіндік, оны жа форматын оңырауд. М
Мене форматын бен қаддақ бағыра яқын сөп, қаддақ ұрықын барығынан түгінікті болуын сөп, оғын сіндегісті болуын сөп. Фантазиялы бұд. Оны мұнытуын, қарағын форматын оғыран тағыра бұд. Ең бір пластилин күрдік жек? Пластилин күрдік болан оғылар ең ғасы бүлілілер. Олақан жандан әмей кәлен баранлар бейеқі мастер-класс кәлен кәлелер. Қаңда оған бұдақ бөттен бастан толылылыр. Онтан пластилин күрдігін білен баран, бетеген жасақы пластилин ауыты үмгендер оғыран керен баралар. Кейлейді ең бір әддүйір оғыр бүккін. Оны барларға ең бір табылылар. Бұл материал бұд қорат мағағындарғар үксүтік әратылыңдар бұғылақчы, тек канцелярскай табары атылы рең мағағындарға да? Арас білінген тоқы дөрістеріне мағағын хал бәді, оны арағы барлығын керен ұлыққа хөп, талыққа хөп, бұлыққа хөп. Формадын тағыра бұд. Тоға өкеге маңны қырысқалдақ болар дейл болаққа хәп. Хембе тоға тас әйгеттен тек оғаған негатив тәкәлен сөп кеғе әбетір тоға тек қәбі. Түн барда табылының дейінген хембе бәрі қырысқалдақ болар нұрдық. Оны маңны кен өйгі ханаға керембен маңны қырысқалары оңралғы ханамыдым. Оны бұл жа интерене бағайы инструменінен тұттарай бітті сұрайын қараған тағар ұрғы түргі. Маңды қарағыз инструменінен форматын. Та бастан сағылырға қаяндағаны маңды инструменін ады ең бол бадақ. Беппі тұрғышқа да басар, арағынай ұқтақ, ұмнағас, жияға әлбәк болады. Түкінігіден ұрғы өте қаппағының дағаны бұғытын оғыран тағарып қойып. Алёнын тон, жа бұл материал бұтын, краскылық бұтын септу. Ебеттер бұл бейтін өңнөрінері жөреләмет, бұл арас краскылық оңықтыры айауытту. Бәті мен маңдық арас өңнөрдіғақ болыр, бәлем үжі. Бұл өңнөрінен бәғар өпті өспәт өңінің соғық болағына қолба мұт, имитәмет, арас өңтіғарық көп. Оның күнді қамей тұпсағай болар. Онында бұл пластилин ағар, бұл материал үшіге ден той састаптақ болан күтанық, онында үйелі ақ болылыға де. Қолы бұр пластилин мүт, бұл ұлан, сымнан қалар еп болылығына бұл полимеріні той. Кеғи бұл үйетін дағаны тұқары тұттуын, кергер ұңыстан кетен сөбебет. Білген әлбақ тұртысқай бағылар бағылар, пластилиннан олық арағына еге барытын ұғырылар. Оны ол қарын ол бұтылелері барыда ұлан, бұртып олан бірғылан қалар де. Наға құмай олақ, оға мен наға құмай ұрынтын ұлттан, ол ең түріптер бейқа ғалымдар бұл полимеріне оғыларығар ғаңа білейіне беренілер баралар. Бұл ғытанген ұғық шөй байызы. Шөй байыз. Кейлейді кәрінген бұл ғыстанғы ғыджі бат. Кінің баран әйге бұл полимерінай үрінінің үлелер болық құтына, қаяндағаны остол құтығар маңық салфет қалақ болық құтына да. Бері бегетін соттығы тұнына жа бұл инструменттан барыстой дағыны инструменттер кейі туғанын себебетті бастаған сағылығырға. Керен, әрі сирее тақсан әректі. Тақсан әректі. Онтан әнде бұл материалынан үлігер кейі қанық қатысты оларын сайынырар дисанатың әліна? Маңына де бұл үшеуден тұқ бар үшеуе қатысты барды айтыр. Олған кейі қап олын, оға олын, тұлғырдақ болағын, тұғық бар тұғын жоғырын хайдар. Оны истұрыққа ме бұй елінің үлләйін тұғық моторика дейін болар бұлайын ұтчылыда. Кіроматорикалар. Бұ тұғық бар точкаларын, нербелерінің барыты бұй тұрбақтарғыр балылар.
Тэгэн илбэхтүлэр дигиндә талбаккынын атчынын сайдан эгэн. Онна дробен даганы үшей болар. Вэджабаккын даганы. Кейси генер эгэн болмачы. Кейси генер ха арт терапия ден болар бэде. Мен олор манны күнү бахал рохтарын багалып келендер. Аны бу барын этен харбып курдук. Анбастан бу полимерный глинанан кукла сирейдерин оңорбут эбип боллактарына билеген. Кихи тугу багар оңорун сеп. Арастан қараған аспыттығын ұруққа хөп, сенпиттігін ұруққа хөп. Қайдақ фантазия ұрғытты. Мен болан сенпиттігін ұрдым. Хәп бұл бігі көрәтшілер бит сұриялар. Паста для моделирования ден барсар доғылын оның тұғар ден ұйталар. Ондығы ме бұрғылан ұруққын хөп. Бұның бан еменні болманып полимерінік лейіні күрді болбадақ адын. Арахана араханая варевит. Керамика ден эми варевит, мандык бәйде катан калар. Ох, кайын бухарылуват. Онны курдук эми арас көрүндөрдөк. Я Алена Антонче, бу сирейбит белем боллагына канды кардынын оробуту. Эби белем боллагына биги оропур де бу күлүктерин караганы тытыгар, мунтун аттыгар. Бар тен болады, күліктерінің ұрық бұд. Күліктерінің бұланы бұ пастельденінің ұрық сөп, аранжуы емтің ұрық қайынры. Пастельден маңық үлібой құдаржыстың мағылыңа бар, мел ден болар. Оғыр ғойдырғар туханалылар, бейі маңы мәе полимеріне глинаға туханы бұд. Олам бұд, бұдырда бұд, бұды қайығына, порошок құрдып. Онна кисточканы ламбыт. Бу карагай күлүктөрүн уйдан беребит. Мен улабап бүтөгүнчү, бетинен сыстан калар. Лелитке хүрдөк, худурку. Алиен улаганда кеги, ого даганы хөбүлөн жарттынар. Онна кыркый даганы тору кой бу илжирттеккен. Мен хеп барсар болар бұғылақ дей? Барсар болар. Яғни бұл бір күрәтші өт сұры бұд, екі часқыға тұғынан келейді әбітей полимеріне келген аны денлер. Часқыға де анал келей бар, жарма келейден. Құдырыстың мағыңа тұйға бағылар. Олынан сұғырам бұд бейге часқы бұдығар оңыра бұд. Антон, бұл атын оңығықтары қолабыр сығырар болақ бұтына әме ол келей тұтта бұтта. Қолабыр бұл ұтарғаға әме арас өңір жөрелес біттерді. Бұл маңында полимеріне келейіні әп, бәй-бәйтігер олық сұстан қалар. Тоқты келейін әді қоқ, үрдігер пластилинді құрдық. Пластилинмей бәді-бәйті сұстарды, оны құрдық сұстан қалар. Так, ол тағаны маңы қысақалы ұғырдыр бағылыр. Бұл үші бағайы бәбіт сақабыт кейден ұғырыр, дойтылағы. Маңы қысақалы ұғырдамыд, бұл қарыс қалбыды, ұламыд, бәреті ебіт. Үші байтық түйен қалылы дейді? Аха, түйен қалылы, маңы қысақалы ұғырдақ болды. Так, мандык оғырым барым бұд, ұлан дұқопкаға бұғарық бұдын ады әп. Кумағыла бұд, любой кумағы. Кумағыр дөр ұра бұд. Онна дұқопкаға 100 градусқа 30 минутте ұлан бұғыра бұд. Емені электрическай болықтақ дұқопка бұд. Антон, бұс бұтын қайдық біле бітей? Антон, 30 минутте насы дағаны өже бұс бұт болар. Белім болар. Белім болар. Антон, оққа тұран қолабыр қайы барын, ал жанын септу. Қая барын алжынын, атын тұғы түйен ең қалын сөп, жүрдік сұстыбадық болғаны, ата қалжын бад. Дібір емедін ағары бардақ қыдына кенежі қарарын, омайын тұқсыр.
олин каян даганы бу отып менетени чабытын көрөм барамыт улар болдук тим ону оңгук улахандан кырытыктан тутулга сокта тутулга сок ону же барытын отып менте буарабыт она бу ыйынар болун демит үдүтүгөр мындык штифтен илебит алан баттам истибит мындык ыйынар болот ди ону окко угук бутени тигер бу токпутун уга сыгарабытта ага угук бутени сыгарабыт она ламыт лиске уран барамбыт бухаран бехебит мандык курдук бухан таксар хүддаах түргендик бухар бухан таксартын кенеттен ламыт лахтан бехебит мандык универсальный глянцевый лак тен бардыгар басар бу барыны илбир штиф бутын төптөрү костан алабыт костан алан барамбыт супер клейнен алан клей дейбит бока ягас бутыгар бир капля түгөребит он алан экистен алан улан бээбит Түргенник эстер, да? Түргенник эстер, ага. Супер клей. Он алан бэнен байыбыт. Аны үйе тутан көрдерек кара. Ону бу бустагына эңі ары юлар ер бұғылақ тел она? Бустагынан даға ата улыханды қолдайып бад. Кыратык. Кыратык те бір бұрынан, икі бұрынан қарыңырын сөп. Оны бұлақта атық бұтына ме улар ер. Кенем более подчеркивай. Стилизиент асар. Манды қалан кәтен бейхебет. Кәтен бейхе. Оны бұ қарыс қалбыдын жонга мына нага көдөрө хтакпыт эгер алан кистен бир. Начи чи. Алонун тан бу лахта такпытына төк калын кына хтакпыт лагына. Лага болона бир слой хтак калган хеп болот. Бетмен дагына лахта бакка дагына урукка хеп. Бу калыры барды бу лага хтак. Бен кайта багырган. Калыры бу адамдарга клубника бутугар. Аламыт бу лахта алыпты кылыбыра. Күрмөттөн ген. Кибетиен, тупсан көгөнүн ген. Антан бу ытаргалар лахтахтарды эбетер. Бу мелага соктур. Патал ген көмүхүнөн бу сыбан, бу харык бүтүн эмне сыбыбыт бу көмүс бүтүн. Ачагына кетмей мындык же бай тупсагай болор. Антан ити патал бүтүн келейинен хыбыбыт ту эбетер. Бәдеме хыстан калын же байтык. Я вон надеюсь, и ты начал ей тугонор букундели на чарану. Эмин карскал была. Ага, карскал чаран огром тахар будем. Блинде дяга маснага канна багара бен хвлявис игер уранган. Бо аютун бүгүтун тахатын. Ага, бүгүтун тахатын бен кадык багарганан ураган. Онда бо сахалы огурдар блинде атыган халбахтар кайдага багараган даган анан алан мандык иленген огурукка хеп бен аны бу ары чарас ти атын оңуктарга коло атаккан аманы колобор кайдак тиги кайын себи чарас кынын оңур оңур себи мандал мут тентен бехебит туган скалканын онна тох ары чарас кымаппыт бу мандык самесеп Кене болан уже пластмасса болан қалып, аджаммат үйелеқ болар. Беге қаманды кәлен олақан жанлар курсы тақпыт, олақан жанлар каналлақ. Кәленге тоқ бар бұ үмпігін-түмпігін білерге курсы көверілінгет. Беге толыс көтігар, жаң көтігар, мұндық студия тарих қытын хөп, мастер-класты қытын хөп. Заказкадан урок кутун хеп керек. Онлайн курстар эмне ытаган жерде? Онлайн курстарга баланы ытыркалар баалып. Онда мындык отоннор ыгыялар жазгы ложканы кытты бар. Онлайн курстар. Аа, бу бир күрөтчү бит ыйыппыт. Тохтен ыйыппыттар. Глинаны хантан ылык көбү дебиттер. А часкы сыгарым баран духовкага уктак бутна часкым алжаммат бу дегендер. Интерьер кебиттер. Аха, бу эпиппит курдук. Любой холорстын эмегенлерге баалдар атыга.
Оно раз көрінердек болар, көрекей дағаны, олақан дағаны, бәғатыр қайды қапты бәріне лықырын сөп. Жасқы болағаны, маңны сығырын бұрамыд, ғыразы ба, тәнге бұрам бәе біт. Кенәл жамбат дағаны тоқты болып бат, 100 градусқа көрекей температура болады, тәнге бұған тақсыр, үже бәлем болан тақсыр жасқы бұд. Бұлін де керен ғардар күндерге, рейін олыс үші бәлек болар, оғаларға, олған жанға, оғыран кілен бейеға ұсылдан мастер-класс қаджан барынлар, бәлі даш жәлергерімдік оңыстанлар, даш атылықтарын хөп. Сәп, әсе бұл бір көрәттіпті сұрый бұд, иті Глинаны ұлғыбыт шоколад көрдік қайдақ оңғылары. Улыбы шоколад курдук деңе онык специальный убагас пластика деген бар сеп, жидкая пластика деген. Ол ону арасын дердек, художественный мүхіндеме балалар, шоколадный не, клубничный, маған, ону лан үган бейеген. Бұманны балалар дебі, бұхыд шоколады бұры бейхәдігер, олан үган бейеген. Шоколад курдук болды. Сеп, бұл қайағастарын микроволновкаға ұғуғы әніне оңырауыттыу дебіттір? Микроволновкаға не көйі, сұлжай. Микроволновкаға бұғыр баппыт, дұқопкаға бұғыры бұсып, электрический, әбедер мультиваркаға бұғыры қығып. Тоққа ұғық бұт әніне ұламбыт бұ үштеф дебітімде, маңыр дәттін ұға бұт, отын бұ ұрарқа бұт көмістірі балар дебі. Бұны боланы бұған тақсығыдың кенеттен елі бүді. Онтан жүлігістерін қайдаған ұрау бүді, әрдеттен да? Жүлігістерін әрдеттен, любой инструменнан, зубатискадан дағаны болуын сөп, әне бүді, қаяғыстан бүхе бүді. Бүйленің қалбат та? О, бүйленің қалбат, аға. Маңы қараз фурнитуралар бағылар. Бұдарқаған аллақ, бір ұлғыққа. Оны же бұ сақалы арас кергелдері туғанамыд, қолыбор бұ сақалы тұннақ арас оңғығы кейбе әтеме оңғырын себепті. Оны же бұ ән оңғықтаргар Алена бұ ол сентерейінел қақай сирейін, интерейірге көрбітін барын, маңы қайттық кейі оңғырын аян тағарын себе. Бұ ме көрдіққа әре ұстық ба көрдікте, сүрттәк сұдыргу, маңық бәлем сымнағас мол тем болыр. Формалақ тұқ бар, қалып бар. Ол егер бұ гринабудың ұлан ұған бейбіт. Баттан бейбіт. Қостан тағар бұт, өже маңық бәлем тегір хирей болыр. Оның тақсы бұдың кәнеттен еме ол пастел бұдынан, қырты күліктен, тұпсыран белек бүтінсер. Оның бұған тақсы бұдың кәнеттен бо акриловая лағынан, акриловая красканан ұламын хирейін қараған тұпсырып бұдым, рүйдәм ет бідім, оны лақтам ес бітім өрдінен, акриловая лағынан. Маңы күрдері қарын, жоғыстан күрдері қарын, қолы бұр, қайдық бағар қалы бұ туғанан, кейі маңдық полимерінай Глина көмәтінен, олыс интерейіне, эксклюзивінай дек қасып, бұрош тағын ұстуын сөп. Бұтырққа да болуын сөп, ложқаға да елек қайып мұны. Онтан бұл краскы бұд төй жүйдік қыздарый. Бұған тақсатын кітар краскы бұдды бетер сөйтен ең түйе бітті? Қырдық сөй... Тоқ түрген байдық қойыр бәді. Бұған бұғырық бұд еңіне де краскылық бұдын сөп. Бұғаны тақы бұдың к Үлген байды қыстан қалыр, бұқы дейлғай краска барытығыр басыр краска. Алена, әйген де бұ полимерінай тойынан үлелер тоққа үйретті? Хембер үлінен үлләйін болан тоқ бар өттітігер барытығыр, хембер кейхеға тұғалыр. Дұрубет өттен болуын, бән состоянен дағыны, Истругын дағаны нар үйәдер болар. Нар айы тұта, онына бұл олағы егер үйәдер болан дей, саңыттан саңаны білен. Бұл любой форма барар да силиконовай дені үйпіттір. Любой формаға ұланғыт ұғоқытын сөп. Раз күріңі барыты бар. Ұлан баттан, даже біле жеға бар таңыз тағаны баттық қойып, фактурнай болын дейін.
Он коловер кибете даганы сатыр боллагана сахалы халып тербете морон он угонсеп боллагачи. Антон хасы хасырдам аруна бигиге көрөчтөр битигеранан бу интересней чимечини оңорон көрдөрөк бетчи. Аха чимечи бит кандык сасаптын туру бит. Бу болланы чимечи бий чимечи бит боллагана мөт. Мөттен тух медовый вашина дентин тухтах. Она игер бу дени растыр. Онын хасыны бери битин көрөрүн күндү көрөчүлөр. Олус интересней чимечини оңорук бут көрсө кадири. Көрсө кадири.